Yes, ni The Quick Times News rero n'ubundi nk'ibisanzwe na makuru ni breaking news aho abakongomani bavuga ko interahamwe zabaye muri iki gihugu kuva mu 1997 ubwo zazaga zikajya mu baturage zikabica zitwaje imihoro ndetse n'ibindi bintu bakoresha. Uyu rero mwarebaga arimo aravuga uko ziza mu makaritsiye yabo n'imipanga zikaba zabasha kubagirira nabi. Uyu musirikare nawe nta kindi avuga uretse ko avuga ko inabi yabo ari ukuza bakica abantu uko biboneye, nta kinyabupfura bafite, ndetse iyo asanze umugore ntago yita ko umugore wa runaka, amufata ku ngufu, umugore yabyanga agahita amutemagura. Kandi nta mupaka bagira, ahantu hose barahagera, ntibita ku muntu, ntabwo bavuga ati uyu ni umuntu nkanjye, ntacyo baba bitayeho. Aragufata cyangwa se agafata abana, abagore bakabafata ku ngufu cyangwa se bakabica. Nta kindi bakora rero mu gihugu cyacu. Abantu benshi barahunze barara mu bihuru, kuva abandi bimukira za Goma. Icyo dusaba, turasaba ubufasha, leta idukize abangaba. Ni mu gihe rero n'ubundi aho inama iri kubera Rwanda, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubundi yemeye gusinya amasezerano, n'amasezerano aramaze igihe kirekire bavugana yuko bagomba kuyasinya. Ni ukuvuga ngo leta ya Kongo yakomeje kuzamura intugu, yereka amahanga ko u Rwanda ari rwo nyirabayazana w'ibibazo biri muri Kongo. Gusa Kongo yerekwa ko iri kuniha kandi ariyo iri guhonda. Minisitiri Nduhungirehe rero yasubiye muri Angola guhura n'abayobozi ba Kongo biriza nk'abana. Minisitiri rero Nduhungirehe ni inararibonye muri ibi bintu byo guhura n'abayobozi bakaganira ku bibazo bihari. Avuga igifaransa neza adategwa, akanavuga icyongereza neza cyane, mbega uruzungu araruzi ku buryo agucira imigani iyo wigize inyoni nyinshi. Kongo mu Bufaransa rero yaragiye irarira irasizora. U Rwanda ruzana ibimenyetso rugaragaza ko Kongo yo itifuza kurandura FDLR, kabone n'ubwo FDLR ari nayo nyirabayazana w'ibibazo biri hariya ndetse n'ubuyobozi bubi bwa Kongo. Ubu rero bari muri Angola, gusa Kongo ikomeje gucishwaho akanyafu mu buryo bwa diplomasi. Amaherezo ya Kongo na FDLR azaba yahe? Ni bande rero bafite ubushobozi bwo kurasa FDLR ikarandurwa burundu? Yaba ari inkuba zitagira amazi, yaba ari ingabo za Kongo cyangwa ayo 23, wowe urabyumva gute? Nimbere rero y'umuhuza ku nkuru dukesha igihe.com, nimbere y'umuhuza wa Rwanda, u Rwanda na RDC byemeranyije noneho rero gahunda yo guhashya FDLR. Ni Minisitiri rero w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe ndetse n'uwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Kayikwamba Wagner wasinye ku myanzuro y'inama igaragaza uburyo bwo guhashya umutwe wa FDLR ubangamiye umutekano w'u Rwanda muri rusange. Ni imyanzuro rero yasinyiwe mu nama ya gatanu yabereye i Rwanda muri Angola, igihugu cyahawe inshingano z'ubuhuza no guhosha umwuka mubi umaze igihe kinini hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aba baminisitiri rero bombi basinye bemeza gahunda yari yatanzwe n'inzobere mu by'umutekano ziturutse muri ibyo bihugu bitatu yateranye mu mpera za Kanama n'intangiriro za Nzeri uyu mwaka w'2024. Iyo gahunda rero yagaragazaga ko uburyo bwakoreshwa mu guhashya umutwe wa FDLR umaze igihe ikorana n'igisirikare cya Kongo ngo uguhungabanya umutekano n'u Rwanda. Inama y'abaminisitiri rero yagombaga kwemeza iyo gahunda yateranye tariki ya 14 Nzeri 2024, ariko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yanga gusinya amasezerano
nyuma y'ubutumwa Minisitiri Kayikwamba yahawe buturutse kwa Perezida Felix Tshisekedi i Kinshasa bumubuza kuyasinya. Byahise rero binahagarika indi nama yagombaga guhuza inzobere mu by'umutekano mu ntangiriro z'ukwezi k'Ukwakira 2024, ari nayo yagombaga kugaragaza bidasubirwaho uburyo n'igihe gusenya FDLR bizatangirira. U Rwanda rero rugaragaza ko iyo gahunda yo gusenya FDLR niramuka igaragajwe ikanubahirizwa aribwo narwo ruzavugurura gahunda zarwo z'ubwirinzi zashyizweho. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yadutangarije ko isinywa ry'iyo myanzuro y'inama ya gatanu ari inzira nziza iganisha ku mahoro n'umutekano hano mu karere k'ibiyaga bigari. Biteganyijwe rero ko inzobere mu by'umutekano zizongera zigahura zikanoza neza gahunda yo gusenya FDLR. Ibyo zemeje bigasinywa ndetse bigasuzumwa n'inama y'abaminisitiri itaha. Ni The Quick Times News rero n'ubundi nk'ibisanzwe nta kindi usabwa uretse kureba ahantu handitse subscribe ugakandaho maze tugakomeza kubana 5 kuri 5. Tunyarutse kandi rero mu yandi makuru turaza kubabwira yuko urubanza rwa Onana umunyakameroni n'ubundi ukurikiranyweho gupfobya jenoside yakorewe abatutsi nawe urwo rubanza rwaraye rusubitswe ruvuga yuko ruzasomwa. Ni inkuru rero ngiye kubakurikirizaho kuri iyi ngiyi maze mukayiyumvira kuko yo iri mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ni The Quick Times News rero nakagaruka nta kindi usabwa kugira ngo ujye ubonera izi nkuru ku gihe uretse kureba aho hasi handitse subscribe ugakandaho tugakomeza kubana 5 kuri 5 muri aya makuru. Ku munsi w'ejo kwa gatanu i Paris mu gihugu cy'Ubufaransa harangiye iburanisha ry'urubanza ruregwamo umunyakameruni ufite n'ubwenegihugu bw'Ubufaransa Charles Onana ukurikiranyweho icyaha cyo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Ikirego cy'uru rubanza cyatanzwe mu mwaka wa 2020 naho urubanza nyirizina rukaba rwaratangiye tariki ya 7 z'ukwezi kwa 10. Umunyamategeko Richard Gisagara aratubwira muri make uko urubanza rwagenze ndetse n'ikigiye gukurikiraho. Igitabo yanditse yarakurikiranyweho n'iki ngiki kino muri kubona cyitwa ngo Rwanda la vérité sur l'opération turquoise quand les archives parlent. Ni igitabo yanditse mu 2019 ariko ikirego kikaba cyatanzwe mu 2020. Nibyo rero yarakurikiranyweho kubera ibyo yanditse muri kino gitabo ntago ari akurikiranywe kuri igitabo cyose ariko akurikiranywe kubera ibintu 19 ama extra 19 ari muri kino gitabo. Ikirego ni guhakana no gupfobya jenoside nicyo kirego yarakurikiranywe, akaba ikirego cyaratanzwe n'amasosiyasiyo menshi tukamubanza twara amasosiyasiyo atanu ndumva yitwa ari yacu Communauté Rwandaise de France, akaba association Ibuka, akaba association Survie, akaba association Ligue des droits de l'homme na association yitwa Rika. Izo zose rero buri yose nyine yari ifite umwavoka yihagarariye, hakaba na Sharonana nawe wari ufite umwavoka umuhagarariye, hakaba n'uwandi na la maison d'édition et les éditions du Toucan, no kuvuga abandika igitabo nabo bari bakurikiranywe uko ubundi mu mategeko yo mu Bufaransa iyo ibyanditswe mu gitabo biteye ikibazo bigakurikiranwa, icyo gihe hakurikiranwa uwagipubliye, donc le détail de publication n'uwacyanditse. Uko iburanisha ryagenze byaranzwe cyane na mobilisation nini y'abanyekongo, abo muri Kongo, abantu muri Kongo baje ari benshi cyane, basangaga buzuye audience. Sharonana yaje anafite n'aba garde du corps batatu bamugendaga uruhande igihe cyose kubera ko byari bimeze nk'ikinamico. We yavugaga ngo afite ubwoba. Iburanisha rero yakomeje muri iyo tension. Sharonana azana abatangabuhamya benshi bagombaga kuza kumushinjura, natwe tugira abandi batangabuhamya tuzana. Mu batangabuhamya yazanye rero icyo navuga cyane abenshi bari ni urebye yazanye tamajoro yose ya Opération Turquoise, harimo General Lafourcade, harimo nyine wari mukuru wa Opération Turquoise, harimo General Keno wari ushinzwe état-major ya President François Mitterrand, état-major particulier,
harimo General Toza. General Toza akaba ari umuntu wageze mu Rwanda inshuro nyinshi, ko nubwo yivugira ko yageze mu Rwanda inshuro 3 mbere ya jenoside, ariko muri make simbona icyo bamufashije, kubera yuko nabo n'abantu bavuga nkawe, n'abantu nabo bapfobya nubwo bwose bidefanda bavuga ngo ntago bahakana jenoside, ariko bose n'abantu bayishakira ibisobanuro, n'abantu bavuga ngo bashaka kuvuga ko bwari ubwicanyi hagati y'abahutu n'abatutsi, abantu bavuga ngo ibyo byose byatewe nuko indege yahanutse, indege idahanuka ya Habyarimana ntabwo jenoside yari kubaho. Muri make abo baje kumushinjwa simbona ikintu kinini bamumariye. Harimo rero n'abanyarwanda nabo baje, yasabye ko baza kumushinjura, yakomeje guhakana icyaha, yakomeje kuri we avuga ko adahakana jenoside, ariko ahita azana andi mateori ahakana jenoside ku buryo buziguye afite. Ni bene abantu bavuga bati no habayeho jenoside, ariko agahita avuga ngo abatutsi sibo benshi bapfuye, akumvikanisha ko abapfuye benshi bari abahutu, akumvikanisha yuko ibyo byose byari ibintu byateguwe n'abanyamerika ngo kugira ngo basunike abantu babajyane muri Kongo, noneho bazabashe kwigarura ubutaka bwa Kongo. Ku mugoroba impande zose zaraburanye, ari twebwe ku ruhande rwacu, ari n'abavoka bamuburanira nabo baramuburanira. Ubushinjacyaha nabwo bufata ijambo, ntibwasaba ibihano, buvuga ko urukiko ariko ruzagena igihano rushaka, ariko rusaba ko icyaha kimuhama. Ubwo rero urukiko rwahise rujya kwiherera, rutubwira ko icyemezo kizafatwa ku itariki 9 z'ukwa 12 nibwo azasomerwa. Kuri njyewe uru rubanza ni isomo rizajya ku bantu bose bahakana jenoside yakorewe abatutsi n'abayihakana n'abayipfobya, kubera yuko deja ni ukumvisha ko n'umuntu umeze nka Sharonana uhagarariwe ushyigikiwe n'abantu batoroshye hano mu Bufaransa, nawe yaraburanishijwe, kandi ku bwanjye ndumva icyaha kizamuhama. Ndumva ibyo ngibyo rero bizabera isomo n'abandi bose bagikomeza gushaka guhakana jenoside, bose bashaka ziguye, bashaka guca ku zindi nzira ku ruhande, bazanamo intambara, bashaka kugira ngo kwari gusubiranamo hagati y'amoko. Nabyo byose ni uguhakana jenoside cyangwa se kwipfobya. Uburyo bwose bazabikoramo, babikora directement cyangwa se babikora ku buryo détourné, bose bazitaba inkiko, kandi ndumva icyaha kizabama bakagihanira. Je pense que la première chose que je veux dire, c'est un énorme merci, quoi, parce que les Congolais et beaucoup de Rwandais m'ont apporté un soutien important pendant toute cette période, qui n'était pas une période facile, parce que une grande partie des médias soumis au FPR, à Paul Kagame, m'a traité quasiment de négationniste avant même que je ne sois jugé. C'est-à-dire que la notion de la présomption d'innocence est complètement ignorée ici, parce que c'est la voix de Paul Kagame qui est importante. C'est-à-dire qu'en fait, on se retrouve en France dans une situation où c'est un dictateur africain qui est au pouvoir depuis 30 ans et qui a mis le Rwanda et la République démocratique du Congo en coupe réglée, qui vient faire la loi et qui impose aujourd'hui sa loi à la France. Donc, j'espère que la justice française ne se laissera pas impressionner par ce diktat. Je sais que Kagame avait demandé la tête du procureur Carla Del Ponte au tribunal pénal international. Il l'a eu. Il a demandé à obtenir la destruction de l'enquête du juge Bruguière. Il l'a eu. Et aujourd'hui, il demande la tête de Charles Nana. J'espère qu'il ne l'aura pas. Il l'aura pas. Concernant votre sécurité, on est tous le sang des Congolais, il l'aura pas. Des menaces de mort. Qu'est-ce que vous dites? Parce que les Camerounais, les Congolais et les Français, tous ceux qui vous soutiennent sont inquiets sur votre sécurité. Qu'est-ce que vous en dites? Bon, je leur dirais de ne pas être inquiets parce que, évidemment, mon avocat a déposé plainte pour menace de mort parce que le 13 juillet dernier, M. Paul Kagame a dit que des gens comme moi doivent mourir. Nous prenons ces menaces au sérieux, mais vous n'avez pas à vous inquiéter pour moi parce que, en fait, M. Kagame a des millions de morts sur les bras. Il s'en moque éperdument. La seule chose que je veux dire au peuple congolais aujourd'hui, ne vous laissez pas impressionner par la communauté internationale. Ne vous laissez pas intimider par l'attitude et des médias qui soutiennent Paul Kagame.
et de l'attitude de Paul Kagame lui-même. Il va falloir aujourd'hui que les Congolais comprennent que si ils laissent Paul Kagame faire, ce pays disparaîtra. Et c'est son objectif. On ne le laissera pas. 30 ans. Et donc, l'objectif aujourd'hui, c'est au-delà de ma petite personne. J'ai entendu ici au tribunal que mon procès, le résultat de mon procès aura des conséquences judiciaires et politiques. Ça signifie donc que le procès qui est intenté contre moi est un procès politique. Donc, il est important que les Congolais reçoivent ce message que je donne aujourd'hui. C'est-à-dire que ce que j'ai révélé dans ce livre concernant l'organisation dès 1994 de l'invasion du Congo pour le pillage de ses ressources minières, c'est exactement cette politique qui est en marche et M. Charles Onana est venu perturber cette situation et il faut le tuer. Et donc, ils veulent me tuer judiciairement et me tuer physiquement. Donc, c'est à cela que j'attire l'attention des Congolais et des hautes autorités congolaises, notamment le président de la République de la RDC. Il faut qu'ils sachent qu'ils ont utilisé la même méthode pour éliminer le président Habyarimana. Ils ont pris le temps, ils ont passé le temps à dire qu'il faut négocier, il faut discuter, mais si les autorités congolaises et tous les conseillers du Congo ne prennent pas conscience qu'il n'y a pas que le Congo qui est en danger, mais que même les institutions de ce pays sont en danger. Donc je tenais à faire passer ce message-là, parce que quand on dit que le résultat de mon procès aura des conséquences politiques, il faut qu'on comprenne de quoi il s'agit. Monsieur Charles, Monsieur Charles, je suis un Congolais. Quel message